Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду хадаҟны акаҭран ақәҵара иалагеит ҳазҭоу ашықәс март мза аҽеиҩшамҭазы. Убри аахыс араҟа аусурақәа иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥысуеит. Амҩа аҭбаара 10-метрак ыҟоуп, ишьҭарҵо акаҭран аҿыгҳара ыҟоуп 6-сантиметрак. Ас еиԥш еиҭашьақәыргылоу амҩа ахыԥхьаӡалоуп аҩбатәи акатегориа. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, иара ишахәҭоу ахархәара анаиоу, 7-8 шықәса анҵырагьы аиоуеит. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны мҩаргылара аиҳабы Борис Ачба иҳәеит, аамҭак азы акаҭран иаларҵо абитум аагараҿы еиԥҟьарақәак ыҟазҭгьы, уажәы уи апроблема шыӡбоу, русура еиҵазырхо ҳәа акагьы шыҟам. Амҩаргылаҩцәа рҿаԥхьа дҵаны иқәгылоуп ноиабр мза анҵәамҭазы амҩаду хадаҿы акаҭран ақәҵара ахыркәшара. Аха дара иазгәарҭеит, аиааира амш ныҳәа аҟынӡа аусурақәа ишрылго. По финансированию никаких проблем нету по данному объекту. Единственное, небольшие перебои были вот в начале июня, середина июня была проблема с поставкой битума. Вот. Ну, эти перебои сейчас вплотную занимаются поставщики, и как бы регулярно получаем, и вот поэтому мы в сутки одну полосу почти до километр 700 укладываем, километр 800. Темп у нас не слабый, можно сказать, и лишь бы нас не подвели поставщики по битуму, и так мы закончим это дело в срок. Иааидкыланы араҟа ишьҭарҵараны иҟоуп 48 километра 10-метрак зыҭбаара ыҟоу акаҭрантә мҩа. Арҭ аусурақәа ирықәхарџьхоит 386 миллион мааҭ. Алиас Қәарсаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.